Ayo lapang, eh, mobil baru. Ah. Mobil kau, Man? Tarik leasing, Jo. Oh. Au, au, au. Aku ke sini nak berasan. Ay, aku pula bukan berasan-berasan. Melok kak buyang dulu. Aku ni, Ad, nak ngambek motor, Ad. Saro, Ad, katek kendaraan patah kaki. Nah, berhubung namo aku ni sudah rusak di leasing, aku nak make data kau, eh. Ah, udah aja aku. Kau tak saro lah kau ngenjuk. Saro apo? Kagek ngenjuk 500 ribu. Ah, idak, idak, men idak, idak tu lah. Ah, idak lah aku. Wih, sekali bae. Kau ni cak saro ni, bekawan samo aku. Idak, idak, idak. Jangan galak namo kau, data kau dipake untuk kredit pembiayaan bermotor. Tau dak kau? Apo? Melanggar pasal 35 Undang-Undang Jaminan Fidusia tahun 1959. Ancamannya minimal setahun, maksimal 5 tahun. Kau kebot. Eh, Yo. Yo, bukan mobil kau jadi ni? Sopir. Oh, sopir. Sudah kalau macam itu. Yo, terus, terus, terus.